Balanya wana masinta memplikasi peke bormra hatai koton ni simi shikong malkong ti khartani jaka pam sarangai balong bisinga dawi kharka shikok abuni egulo koktoma man kheno champanogor PS nai matham bodolok bahanyo phaisok peke te koktoma saiman kheno pun khognai bodol shikok rongni malkho amtani lukorok bai sabai sukrop jak baikha malkong number TR01 BZ0373 opati mungni thayong kha belbari blok ni bisinga khopjak doronta kami hayakha ba bastrom kami ni gesaro jaya karnai ton sin mangpliwo Oi, kom dah. Mana ibu kia tongre? Payah Gazor. Mau mai ada? Tuji kurugi. Tangan sesenung. Susul lah karena yang biru kok sekarang biru. Nomor bukuri kena. Itu ki. Ini para kamu bo. Hah? Number skrip lah number. Duronto. Hah? Bukan karena sih. Oh, jangan sih. Sagara di tamu karo gari je bokok la jak nugu tam ko bokok la jabo. Oh, actually hingkang ke abo seng khanaka PS hoite khanaka je o gari bormura ne hoite pun khogite femane hingkang ke boro sadu para sampuno sadu para o hingkang ke naga poino borok mane thotai nai borok phaike yango hingkang sini yang pukbazar phainai sengkai je jora sarsang sawinai sengkai je jo ko reflect lagi hingkang bono mandia hingkang bo resi phai bin to gari singka to bike bai se hingkang ba seng abo malia hingkang seng biang hapa saima lalia to kharo to ma khayang Emni o boro rokhe khorupsik rok na bo. abo rokhe khujare tinjona rokngan Tinjona emne chin borok da buni bro. sin borok no Chin borok no. Emne sikla rok da kaje rok. abo khe sotik saima lalia to pano gari hasan sibin homa ba borok khorok tam no tongo ta Emne o malkhung malikhe bojagni saje mangkha. amukhe seng kono details saima kompan saima ko Engke tabu o logiu sob tongbo mane naima thangbo dol dok borni. sini champongnagar outpost ni sini osi sarsang tongo borok bo tongo ta Engke o gari o khai ki bobo haino rok nongni wan sungmung tamo borok he emne sikok bodol rok da bo tamo. oborok khangkang ke mane bongni yang geng se tongna sinoro sapta brum no sinyang pun khogjago musu khogjago bike khogjago amte hengi tongo sinyang elkaro Yak tun khlanye tong tar mane elkaro. mane bongni tongo bongni geng tongo abo haikena hangke tinekhe pun khogi to hemane borokhe yang sangbari phekja kate ko Noro khorupsik rong khana ripil lai mane. seng pranya elkar basi ripkeginai phaimane hangke bongni to gari hangka ba borok sinse dozak hangka ba borok biang jani gari hoitam ka saimale gari bo buskangni tire hangka ba flat hangjak mane pump sarangjak abo hai condition ata borok to pano borok amtiken borok khari phele ota Engke borok rok no keman li atana borok borok no. hangka seng Khalbe kya? janja nukhungo thangka seng mas mali hangka ba nukhungo thangka gari hangka yango bolongo khoiklang thangka Gari yakari khar kata na. gari yakar khar kata Engko malkhung o gari bising ro kun da man khan ro. abo ko seng kon phan mam phali Kun phung krinya. kon phan kare Engke tabu o je bokok mani ke mane am chani lukrok joli jage bokok lai kya hanya hai abo ani nicha abo jole na tam ne hangka kai ani mal mata anga sa kosa ke rewe pusiwe ton mane ba abo khokja gungka kai an bukasi emang tong na pun fan o mal mata fan phalai nang baskango tam khlaiman kan nicha abo jole na obviously jole na mon bagino sambabna elkan boro kisa
জলবায়ু বন কিসব ব্রেকডাউন থাকে না এমনি অব থাই থাইকলাই অব অমো হাঙ্কাঙ্কে তাবুক দুরন্ত বাই ইয়াঙ্গ 12 চন্দ্র kini kesaro tana বাগানা emne bolokhe ব্লক হাঙ্কে বেলবারি ব্লক nini bumkhe আন মঙ্ক সুরেশ দেবরম da hambai